Беслӕны байгом кодтой цалцӕггонд автостанцӕ. 2012 азы станцӕ цы куыстуаты къухы уыд, уый банкротыл банымадтой. Уӕдӕй нырмӕ станцӕ уыд конкурсон разамонӕджы бӕрны. Уыд заууат уавӕры. Адӕмы-иу хъуыд уынджы лӕууын. Горӕты цӕрджытӕ бахатыдысты республикон парламенты депутат Уататы Зелиммӕ станцӕйы ӕрлӕууӕн бынат сцалцӕг кӕныны курдиатимӕ. Уый республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрад, районы разамынд ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады администрациимӕ фарста аиуварс кодтой. Ныр ногзылд автостанцӕйы кусы кассӕ. Адӕмӕн дзы сӕ бон балхӕнын у билет республикӕйы районтӕ ӕмӕ иннӕ регионтӕм дӕр. Абоны бон онг мах бакодтам автостанцӕ. Зӕрдӕ уыдис адӕмӕн баххуыс кӕнын, кӕд ма раздӕры бон, раздӕры бонты лӕууыдысты къӕвдайы, зымӕджы ӕддейы. Уӕд абоны бон мӕнӕ бакодтам ацы автостанцӕ. Ма адӕм хъармӕн куыд уой ма сӕ автобустӕм куыд ӕнхъӕлмӕ кӕсой, цӕмӕй сын уазал ма уа, цӕмӕй уарыны бынмӕ ма лӕууой. Ууыл бацархайдтам абоны боныг. Уже автобусты маршруттӕ цӕуын райдайдзысты ацы фӕндагыл.